Assalamualaikum. Baik, pada kesempatan kali ini saya ingin memposting koleksi saya ya. Ini saya tidak mengatakannya buntat, saya tidak mengatakannya mustika ataupun geliga ya. Saya hanya mengatakan batu ini unik. Kenapa unik? Karena dia bisa ikut bening pada saat dimasukkan ke dalam air ya. Jadi yang seperti kalian lihat ini yang putih susu ya. Ini ada yang putih susu ini. Ini pada saat dia kering ya. Posisi kering dia seperti itu. Nah, lihat bunyinya itu memang keras ya. Jadi ini bahannya keras, bukan gel atau apa ya. Sudah pernah saya coba bakar, tidak meleleh ya. Justru kalau dibakar itu dia berkabut putih susu, jadi seperti ada selaput yang melindunginya. Nah, pada saat dia dimasukkan ke dalam air atau minyak ya, seperti ini saya masukkan ke minyak non alkohol, jadi warnanya tuh ikut menguning seperti itu ya. Kena minyak wangi itu ya. Nah, jadi saya tidak mengatakan ini mempunyai khasiat apapun seperti orang-orang bilang. Saya tidak menggunakannya untuk itu, saya hanya menyimpannya karena ini unik ya. Unik seperti batu-batu akik lainnya lah. Saya anggap ini batu air ya atau batu embun. Jadi tidak memiliki hasil apa-apa, itu syirik ya, tak boleh. Saya menyimpannya karena ini unik ya, karena bisa dijadikan batu cincin ya, indah. Jadi tidak digunakan untuk apa-apa. Ya bentuknya memang kecil ya, jadi bisa untuk mata cincin perempuan ya. Nah ini dia, ada yang warna agak merah teh ini ya. Nah ini putih susu nih. Ini agak kuning-kuning. Nah yang ini yang saya jadikan cincin ya, jadi mata cincin. Jadi bisa jadikan mata cincin ya. Nah, jadi bagi teman-teman yang mempunyai hobi mengoleksi batu-batuan, nah ini salah satu koleksi saya ya. Saya tidak memiliki batu akik yang seperti orang bilang batu jambrut ya, batu giok. Nah, ini koleksi saya, batu embun, batu air dan sejenisnya ya. Dia unik, dia bisa bening seperti air di saat dimasukkan air, dan kering dia memutih susu ya, jadi seperti ada selaput yang melindunginya. Ya, jadi sampai di sini dulu video kali ini. Jangan lupa like dan subscribe agar channel ini semakin berkembang. Terima kasih.